everyone, this is Oxford English with Afe. ሰላማት ቤተሰብ፣ እዚ English with Afe ዩቲዩብ ቻነል እዩ። ኩልኹም ቅድሚ ምጅማርና ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር፣ ኮሜንት ኣይትረስዑ። ፈለማ እታ ናይ ደወል ምልክት ብምንካእ ሰብስክራይብ እናገበርና ሓሪፍ ዝኾነ ጸንሒት ክህልየና እዩ ማለት እዩ። ሕድሕድ ተምሃራይ በዛ ክላስ እዚኣ ዘሎ ወይ ደሞ ብኦንላይን ዝከታተለኒ ዘሎ ተምሃራይ ኢርፎንኩም ሸክዑ፣ ደፍተር ሓዝ፣ ድምፂ ወስኽ፣ and then attentively follow me, and then we're going to have a very incredible time. ብጣዕሚ ኣዝዩ ዝገርም ግዜ ክህልወካ እዩ ማለት እዩ። ሎማዓንቲ ናይ እንግሊዝኛ ጸገምኻ፣ ጸገምኺ ዝተቐርፈሉ ግዜ በጺሓ ኣላ። Because this is English with Afe YouTube channel. Have, has, had, was ኣብ እንግሊዝኛ ኣዝየን ብጣዕሚ ኣጸገምቲ ዝኾና ቃላት እየን ማለት እዩ። ሓደ ሰብ መጺኡ ናብ ክላሰይ፣ ከማን ቲቸር ኣፌ እንታይ እዩ ዝገብሮ? ሃቭ እንታይ ማለት እዩ? ሃዝ እንታይ ማለት እዩ? ወዝ እንታይ ማለት እዩ? እናበለ ስለ ዝሓተኒ፣ this is also, I hope, your question too. እዚ ናትኻ ጥያቄ ወይ ድማ ናትኺ ጥያቄ እውን ክኸውን ስለ ዝኽእል፣ we are going to see this very lovely lecture in this incredible, unbelievable day. ኣብዚ ዘይእመን መዓልቲ have, has, had, was ክንርኢ፣ ክንፈልጥ፣ ክንመሃር ኢና ማለት እዩ። First of all, ኣነ I፣ ንሳ she፣ ንሱ he እናበልና ኣብ ዝሓለፈ ትምህርቲ ስለ ዝተምሃርና፣ ምስኡ ቀጺሉ ሎማዓንቲ ኣነ እዚ ኣለኒ፣ ንሳ እዚ ኣለዋ፣ ንሶም ከምዚ ነይሮም፣ ንሶም ከምዚ ነይርወን፣ ንሳተን እዚ ኣለወን እናበልና ክንዛረብ ኢና ማለት እዩ። So ሕድሕድ ተምሃሪ፣ be with English with Afe. Let's get started. ሃቭ እንታይ ማለት እዩ? ክሓተካ መጀመርያ። ሃቭ እንታይ ማለት እዩ? ሃቭ። Alright, okay. ሃቭ። እሺ፣ ሃቭ ማለት ኣሎ። ኣሎ ማለት እዩ። ሃቭ። ሃቭ ማለት ኣሎ ማለት እዩ። ሃቭ means ኣሎ። ኣሎ። Yes, ሃቭ means ኣሎ። መን እዩ ኣሎ ዝጥቀም? I፣ she፣ እሊ መን እዮም ዝወስድዎ? He፣ እሊ መን እዮም ዝወስዱ? ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ሃቭ means ኣሎ ኢልካ ሓዝ። መን እዩ ሽምካ? ኣነ ኣፈወርቅ ይበሃል። ንስኻ? ከምታ ስምኺ ዝትነግርኒ ኣሎ እንታይ ይበሃል ብእንግሊዝ እንተተባሂልኪ ወይ ደሞ እንተተባሂልካ ሃቭ ክትብል ኣለካ ማለት እዩ። ሃቭ ክትብል ኣለካ። Alright, okay. So ኣነ ኣለኒ ክትብል ተደሊኻ I have ትብል ማለት እዩ። I have ትብል። So ሃቭ ዝጥቀሙ እንመን እዮም? ሃዝ ዝወስዱኸ እንመን እዮም ማለት እዩ። Okay. ኣብ እንግሊዝኛ ቃላት ሃቭ ወይ ከዓ ሃዝ ዝበሃሉ ሰባት ኣለዉ። Alright, okay. ሃዝ ድማ ኣሎ እዩ ማለት እዩ። ግር ኣቢልካና ኣደናጊርካና መምህር ከይትብል። ሓዝ ኸዚ እውን ተኸታተለኒ። ሃቭ ኣሎ፣ ሃዝ ኣሎ። ልክዕ ናተይ ሽም ኣፈወርቅ እንተደሊኹም ኣፈ ከም ትብሉ፣ እንተደሊኹም ሃቭ ትብሉ፣ እንተደሊኹም ሓዝ ትብሉ። መን እዩ ሃቭ ዝወስድ፣ መን እዩ ሃዝ ዝወስድ ግን ኸዚ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። Look guys, so let's see. ሃቭ ዝወስድ ቃል I፣ እስቲ ብሓባር ንበል። I, we, thank you very much. We, they. እዚኣቶም ሃቭ ይወስዱ። ኣነ ኣለኒ፣ I have. ንሕና ኣለና፣ we have. ንሶም ኣለዎም፣ they have. ሃዝ ደሞ ኣለዎ ማለት እዩ። እሊ መን እዮም ሃዝ ዝወስዱ? I has ኣይበሃልን። We has ድማ ኣይበሃልን። They has ድማ ኣይበሃልን። ቅድሚ ኸዚ ትዛረቦ ዝነበርካ እንግሊዝኛ ሓፍ ኣቢልካ ላብልዮ ወርዊርካ ካብ ሎሚ ዝትዛረቦን እንግሊዝኛ ሓዝ፣ ሓዚ። Alright. ሃዝ፣ she ወይ ከዓ he ወይ ከዓ it ዝብሉ ቃላት ሃዝ ከም ዝወስዱ we have to understand it all ማለት እዩ። Okay guys, so starting from today, whenever there is somebody who asks you ሃቭ እና ሃዝ እንታይ ትርጉሞም እንተተባሂልኩም፣ you are going to say ኣሎ ማለት እዩ። But ሃቭ ዝወስዱ ቃላት I, we, they ይኾኑ። ሃዝ ዝወስዱ ቃላት ደሞ she, he, it ይኾኑ ማለት እዩ። We will break it down. ክንኸፋፍሎም ክንሰባብሮም ኢና ድማ ሕዚ ማለት እዩ። Okay, let's go. I have a jacket. I have a jacket ንምባል እንተደሊና I have a jacket ንብል ማለት እዩ። I have a jacket ማለት ኣነ ጃኬት ኣለኒ ማለት እዩ። I have a jacket. Look guys, for example, example ብሃቭ፣ I have a jacket. I have a jacket ተልና ኣነ ጃኬት ኣለኒ። Okay, ኣነ ሓድሽ ጃኬት ኣለኒ። I have a new jacket ንብል ማለት እዩ። I have፣ እዚ ኣጥፊእና፣ I have a new jacket ንብል። I have a new jacket. I have a new jacket. ኣነ ሓድሽ ጃኬት ኣለኒ። Alright, okay. ኣነ ዜና ኣለኒ እስቲ ንበል። ኣነ ዜና ኣለኒ። I have news. Thank you very much. I have news. I have news ንብል። I have a new sign ይብለኒ። ምኽንያቱ a ንሓደ ቃል ስለ ዝገልጽ። A car, a jacket እዩ ዝበሃል። A news ግን ኣይብልን። ምኽንያቱ ኒውስ ኣይቁጸርን፣ ዜና ኣይቁጸርን። ዝቁጸር እንተኾይኑ a ዝንብል። I have news. Alright, okay, let's go. I have information. ኢንፎርሜሽን ኣለኒ። I have information. I have information. ኣነ እኹል ዝኾነ ኢንፎርሜሽን ሓበሬታ ኣለኒ። I have enough information or full information. I have information ንብል። Alright, okay. So I እንተተረዲኩም we ዝብል ቃል ድማ ኸነርኢ ኢና። Then let's see. We ዝብል ቃል ኸንርኢ ከለና፣ we ዝብል ቃል ኸንርኢ ከለና ንሕና ማለት እዩ። ንሕና። We means ንሕና። We means ንሕና። We means ንሕና። ኸዚ እውን ሓዝኒ። Alright, okay. For example, ሎማዓንቲ ኣኼባ ኣለና። ሎማዓንቲ ኣኼባ ኣለና። ሎማዓንቲ እንታይ ይበሃል? Yesterday ኣይኮነን። Today, today, yes, today. ሎማዓንቲ ኣኼባ ኣለና። We ንሕና ኣለና። ንሕና ኣለና። እስቲ ንብል መጀመርያ we have. We have ንብል ማለት እዩ። We have ንብል። We have a meeting. We have a meeting. We have a meeting today. We have a meeting today. ሓዝ እዚአን ክንቅይረን ኢና። ኣኼባ ነይርኒ፣ ኣኼባ ነይርዋ ናብ ዝብሉ ስለ ዝንቅይረን። So everyone, you have to follow me attentively. I have a meeting today እንተልኩም ሎማዓንቲ ያው ስብሰባ ኣለኒ። I have a meeting today. I have a meeting today. I have a meeting today. Okay, ሎማዓንቲ ስራሕ ኣለኒ። I have a work today. ያ፣ እዚ ቀሊል እዩ። I have a work today. እዚኣ ንቕይራ፣ ብወርክ ንትካ ማለት እዩ። I have a work today. I have a work today. So, thank you very much. We are going to see the word they. They ዝብል ደሞ ንርአ። They have ክንብል ኢና። They have. ንሳቶም፣ ንሳቶም፣ they have፣ ንሳቶም ቤተሰብ ኣለዎም። ጽቡቓት ቤተሰብ ኣለዎም። ንሳቶም ደኣ ጽቡቓት ቤተሰብ፣ ርኹባት ቤተሰብ እንዲዮም ዘለዎም። They have a good family ንብል። They have a good family. They have a good family. They have a good family ንብል። They have a good family. Or, all right, let's have another last example. ናይ መጨረሻ፣ ናይ መወዳእታ ኣብነት ይሃልየና። ንሳቶም፣ ንሳቶም ፕሮግራም ኣለዎም። ሎማዓንቲ ንሳቶም ክመፁ ድዮም ናብቲ መርዓ እዚ? Oh, sorry. ንሳቶም መርዓ ኣለዎም። They have a program ንብል ማለት እዩ። They have a program. They have a program. They have a program ንብል። So I hope you're clear. Starting from today, I has ዝበሃል የለን። We has ዝበሃል የለን። They has ዝበሃል የለን። ኮታስ she has, he has, it has ንብል ማለት እዩ። So thank you very much. We are going to continue. Has ከመይ ከም ዝንጥቀም ክነርኢ። Alright, okay. So I am back after a break. ድሕሪ ንእሽተይ ፃንሒት ተመሊሰኩም ኣለኹ። Alright, okay. Here we have. Has ከመይ ከም ዝንጥቀም ንርአ ኸዚ። Has, for example, ንሳ፣ ንሳ ቆፀሮ ኣለዋ ክንብል ተደሊና፣ ንሳ ቆፀሮ ኣለዋ። ፈለማ ንስኹም ሞክሩ። 30 ሰከንድ ክህበኩም። 30 ሰከንድ ክህበኩም። Let me give you 30 seconds and then ንሳ ቆፀሮ ኣለዋ። Let's write it. Time is up. Alright, okay. So, ከምዚ እንተልኩም, she have an appointment. She have an appointment እንተልኩም፣ ያው ኣብዚ ጌጋ ተፈጢሩ ኣሎ ማለት እዩ። So she has an appointment ንብል ማለት እዩ። She has an appointment. She has an appointment. She has an appointment. ዴት ዶ ኣይኮነን ቆፀሮ? ዴት፣ ዴት እውን ቆፀሮ እዩ። ዴት እውን ቆፀሮ እዩ። ዴት እውን ቆፀሮ እዩ። ግን እዚኦም ተቃረንቲ ፆታታት እዮም። ያ፣ ለምሳሌ ወዲ ምስ ጓል፣ ጓል ምስ ወዲ ዝህልዎም ቆፀሮ ዴት ይበሃል። ምስ ዶክተርካ ዝህልወካ ቆፀሮ ኣፖይንትመንት ይበሃል። እምበር I have a date with my doctor ኣይትብልን። ወርዓያትለይ ደሊኻ ማለት እዩ። Alright, okay. So she has an appointment. He has an appointment. Let's go. ካሊእ ኤግዛምፕል ክህበኩም። Okay, so, ደስ ዝብል ባህሪ ኣለዋ። ፈለማ ባህሪ እንታይ እዩ? Behavior. Behavior. ንሳ ኣለዋ ንብል። She has a good behavior. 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 She have ኣይንብልን። She have ኣይንብል። ካብ ሎማዓንቲ ሊ ሓፍ ኣቢልካ ዘን have ዝብላ ኦይረን። Has. She has a good behavior ንብል ማለት እዩ። Alright, okay. ናይ መወዳእታ፣ ንሳ ጽቡቕ በዓል ገዛ ኣለዋ። መጀመርያ ወይ ደሞ ፈለማ ንሳ ኣለዋ ንበል። She has. She has. Okay. ንሳ ጽቡቕ በዓል ገዛ ኣለዋ። Okay. ማይከይ ዘይገበርኩ መሲልኒ፣ ይቅርታ ተመልከትቲ። Alright, okay. So she has a good husband. She has a good husband. She has a good husband ንብል ማለት እዩ። She has a good husband. ባዕለን ክንቅይረን ከለና ንሱ ጽቡቕቲ በዓልቲ ገዛ ኣለቶ። He has a good wife ንብል። He has a good wife ተዘይኮይኑ he have a good wife ኣይንብልን። He has a good wife ንብል ማለት እዩ። He has. He has. She has እምበር she have ኣይንብልን። Finally, finally፣ እዚ ጥቕሚ ኣለዎ እዩ። ክውርውሮ ዶ እዚ? እንታይ ክጠቅመ? እንታይ እዚ ክውርውሮ? No, no, ጥቕሚ ኣለዎ። እዚ ንምባል he ኣይንብሎ እዩ። ምኽንያቱ ጓል ተንስተይቲ ወይ ደሞ ወዲ ተባዕታይ ኣይኮነን። It ኢና ንብል። It has advantage. It has advantage. It has advantage ንብል ማለት እዩ። It has advantage. It has advantage. Okay, so thank you very much. We've had a very fantastic time. ሕዚ እውን subscribe, share, like, comment ኣይትረስዑ። This is English with Afe family. ኩለና ቤተሰብ ስለ ዝኾንና ማለት እዩ። Let me summarize it. Summarize ክንገብር ተለና፣ today's lecture is about using the word have, has, had እና was። ኣነ ኣለኒ፣ ንሳ ኣለዋ፣ ንሕና ኣለና ዝብሉ ቃላት ከመይ ከም ንጥቀም ኢና እናረኣና ነርና። So have ዝወስዱ ቃላት I, we, they ይኾኑ። Has ዝወስዱ ቃላት ደሞ she, he, it። Okay, for example፣ ኣነ ቆጸሮ ኣለኒ። I have an appointment። ንሳ ቆጸሮ ኣለዋ። She has an appointment። ንሱ ጽቡቕ ግዜ ኣለዎ። He has a good time። ንሶም ጽቡቕ ግዜ ኣለዎም። They have a good time። እዚ ጽቡቕ ጥቕሚ ኣለዎ። It has a good advantage። ንሕና ጥቕሚ ኣለና። We are useful ኢና ንብል። Have ምስ ዘለዎ ክነግረኩም። ንሕና ጽቡቕ ባህሪ ኣለና። We have a good behavior. So this was our today's lecture, guys. I hope you are enjoying the lecture. ሕዚ ድማ had እና has ኣፈላላይ እንታይ ከም ዝኾነ ከርእየኩም እየ። Had እና was is a little bit, a little bit, a little bit challenging than this. ካብዚ ንእሽተይ ክብድ ይብል እዩ። Guys, you have to follow English with Afe. Subscribe every time you go to YouTube. ዩቱብ ብዝኣተኹሞ ቁጽሪ enjoy. Join to English with Afe channel and brush up your English. እንግሊዝኛኹም ድማ ኣመሓይሹ። Thank you very much.